watching Kaman How for more. Bulaki tum ni tum beri ka zia n bori nyin kpe heaven. Kaman how? Eh, di yoobu dali a daa chaŋ nimaani ti nya zamaatu maa, eh, di daa ka viili. Eh, di bi chaŋ shɛli ka ti ti ku wumdi zaŋga zaŋga maa. Eh, China EU town yɛtɔɣa ka n yɛra maa. Eh, bɛ yooi mall palli ka di yaa duɣiri bara pam, eh, Dagbaŋ puli ni Tamale puli ni, eh, ka di za Ghana in West Africa yaa. Abdulbasit Kwetiraya buɣinooŋɔ program zuɣu, eh, kamani ti ni niŋdi li shɛm, eh, chɛ ka so ʒii be din ni. A nyɛla new to our channel, ti yɛn ka a subscribe ka dihi bell. Anytime awesome contents ka na yɛn pahila ban yɛn nyɛri li tuuli ka n yɛra ni biɛɣu kam ti ni niŋdi li shɛm kamani how ka ŋɔ yɛn niŋ ti bilim hankali ti ni nya li shɛm kamani how program zuɣu eh it's not strictly eh din nyɛ shɛm m-bala ti yɛlimi a yi nyɛ disclaimer eh n tiɛha a yi kana ni zabili eh, di zuɣu ka ti yɛn yee data zooya YouTube mi o ka ti so video amaa di yi nyɛ ti hankali nim la yaa ti mini a sarigi biɛla maa eh, ka nyɛ ka ti yɛra ti yɛlimi yi a yɛla zuɣu eh, lala nyɛli ka ti yɛn chaŋ ti yɛli yɛltɔɣa ŋɔ a di ku nyɛla some short eh, video ka ti yɛn deeli ka n labina. Kaman how? Daa yɛn start mini ba agreement daa nyɛmi ni ti yɛn tumla 3 months on probation ka 3 months maa ti paara bala ka bi sa ti ti form shɛli ni contract form form maa ka sa force ti ni ti sign li yuŋ la maa closing time maa contract yɛn nyɛmi mina yɛn niŋ contract then tunim gba read contract bini maa ka understand it then ka dɔn tihi nyɛ nyɛ ni yɛn niŋ shɛm pili ka naan sign. Ka ban ʒiya ni sheela ban force ti ka ti sign contract maa. Kaman how? Alright eh, maa n-nyɛ video maa, a ni nyɛ bɛ ni ye liiga shɛŋa maa n-tiɛha di gba pahila a yirimo ni. Dini n-chɛ ka yi bi nya dapaɣili maa n-tiɛha China town daa yooya mall palli din yooi Tamale tiŋ puuni eh, n-tiɛha niriba pam ni mi shɛm eh, Kingsway tab maa din daa pili shɛm Quality First, Melcom and now the biggest share ka di gba kana ka nyɛ mall ni di ti serve the people of Tamale and northern region or these five northern regions as a whole. So agreement about eh, din daa nyɛ ka ti pre eh, post nim daa yirina about eh, a yi mali so ni a zaŋ ti bee nyɛ ŋun bɔri tuma nimaani a ni kana ka bi ti a soli eh, n ti a n kpaɣi tuma ŋɔ maa ni ka a tooi tumda. Ti daa nyɛ niriba pam ni chaŋ hali din daa postira bi daa yɛri bin yɛn yɔri shɛm for the start that they are going with 700 Ghana cedis for 3 months din nyɛ bi piligu maa bi bi yɛli ni laa n yɛn nyɛli 700 maa di yi chaŋ biɛla ban gba yi ban zani n tiɛha ka bi mini a gbaagi alikauli din nyɛ zaɣ chibili ka di nyɛ bin yɛn yɔri a shɛm 700 Ghana cedi maa you will be working for 12 hours n tiɛha video shɛli ti ni yuli ŋɔ maa n yɛbi kpiɔɣu nayili sambani ni n bala maa ka tumtumdi ŋɔ maa zaŋ China town ŋɔ maa chaŋ ka di ti nyɛla kamani Bɛ ni daa gbaai ni 3 months bee n-yɔri ba la 700 maa ni pumpɔŋɔ ni bɛ kuli ʒimi ka bɛ ti zaŋ gbana na nti ni bɛ saai nima saai nim ya gbana ŋɔ ka di ti ʒiya kaman maybe bɛ toondaanba ka bɛ yɛli to fine ti ni saai ni bɛ di tu ni ti zaŋ gbaŋ maa kuli n-ti read li ka gbaai viɛnyɛliŋga n-nya nya n hankali deeya bee di bi deei kamani ni daa ku kaani nti kpuɣiya ka yi ti ma saha shɛm ka dini n-nyɛli n-tiha di nyɛla interest zaŋ ti AU town bee China mall nim ŋɔ maa because bɛ zami ni nimaani n ku tu ni a sign li hali ka bɛ ti varisiri ba kaman to ti ni saɣi ka yi ʒini kuli amaa a yi ʒili kuli ka daɣiri ti shihi eh lala alikauli maa gbaŋ maa n tiɛha ni a consider maa maŋ ni a bee lan kana tuma maa ni a yi ti nya ka ŋɔ yɛltɔɣa yɛra eh ŋun ka yaa m-mali yɛlimaŋli di wuhimi ni bɛ yɛn ʒinila bɛ interest zuɣu maa because yi mini ba gbaala 700 cedis 7 million m-bala ka di ti ʒiya ni bɛ ni zaŋ contract shɛli ti ba maa ni bɛ sign mi li ka di nyɛla 5 million ka bɛ yi pa yɛn yɔri ba. Bɛ ni booi liɣiri ŋɔ kana 5 million la, bɛ ni di yɛn tumdi hours shɛŋa ka di daa nyɛ alikauli kamani 12 hours la, ka hour nim maa din lee du to 14 hours. 14 hours maa di bi yɛn lee taali ka bɛ ni mali problem n-cham nyama hali loori yi ku chani ka overheat ti gbaai li din zani bee hali machine yi ku tumda di ti ti nu o yaali. Eh, bɛ ni ban ni tumdi ŋɔ maa, hali a yɛn chaŋla baanjira, a yɛn chaŋmi ti puhi jiŋli bee a yɛn chaŋmi ti bo bindirigu di. Shɛli kana ti loogi a ŋmaligibu maa, official n-di bala, di di ka taali. Bet a ni chaŋ ka niŋ minti shɛli maa, cha, o, yɛla be yiŋ o. A ni chaŋ ka niŋ minti shɛli maa, a yi labina ni a ti tuɣi tuma, eh, bɛ yɛn maaki li mi sɔŋ a yɔri dali ka bɛ wuhi a ni niŋ absent from duty. Shɛli polo nyam ninsalisili ni kani shɛm. To di kpa taali, ɛɛ, din zabiri ti maa nyam n-tiɛha Lala niŋsim ŋɔ maa ni yɛn niŋ, bɛ dii ka yaa din yɛn niŋ ti la, because a ku nya nir ka o sabigi ka a piɛla ka so yɛn yɛli ni a bi gari o yaa. Eh, bɛ ni kana ti kpuɣi ti Dagbam shɛba bee ti Zabaɣa shɛba, ti kpunkpaan shɛba, ti ŋmampiri shɛba bɛ ni kpuɣi ni ti nanumba ka ti be di tooni ni ti yuli ka like binshɛɣu din nyɛ language barrier bee din yɛn che ka tuma maa tooi chani maa. N-ti a ka a ti be lala kpambi shɛba ban nyɛ ti mabihi ŋɔ maa, eh, ti bi baŋ bɛ ni ti ba binshɛɣu, bani n-gari tooni n-forciri ni bɛ niŋ eh, ban ka yaa ŋɔ la n-tiɛha ka bɛ zaŋ li chaŋ eh, n-yab chɔɣu nayili eh, ni bɛ ti bo maligu tili bee bɛ ti boli ba na ti nya daliri dini n-yɛn che ka bɛ niŋ li laa. And kamani how program zuɣu you see ti ni yɛri yɛtɔɣa shɛli maa m-bala. A ku yɛn nya ka binshɛɣu kana ka ti chaŋ maybe I know kamani these China people or lala silimiinsi ŋɔ maa din zooi shɛm bɛ dii bi niŋ correct but di zooya pam ka Lala niriba maa bɛ daalikauli yiɣisibu tuhi pam. A ku doli dola ti mabihi maa ni ku yɛri shɛba maa, ban ku kpe m-be din ni ka nyɛ Nwayanim, ka nyɛ Northerners, ka nyɛ Zabaɣisi kpunkpaamba, Nanumba ni ŋmampirisi maa, ban noo n-lan nyɛ ninvuɣ shɛba ban ni kpahim shɛm, ban chuukiri ni lala bini maa ni tooi niŋ. Because lala 200 cedis maa bɛ ni ti dihi ba hali di ti ʒimi ni bɛ yɛn zaŋmi leei SSNIT beneficiaries or social security bee transportation. Yi ba di kuli bi nyɛ ya gba ku yɛli ma ni n daŋ tuma ni kanna di bi lahi nya yi yɛn gbami yi yɛn yiɣimi yi yɛn roolimi so like a ti nyɛ ka so lo so faba a nyɛmi ka o piɛ yɛli shɛŋa na ka kamaa ka a ti bi understand and Ghana law di dii bi dihi so hali Ghana law normally you should work at least kaman around 8 hours. 10 or something so abuse kana nimaani for working for full 14 hours 14 hours maa ka di wuhiri ni break kani gba because di nyɛ ti ma bihi ŋɔ ni yɛli shɛm ni nyɛ yɛlimaŋli break shɛli a ni yɛn chaŋ maa shee bi minus li from a yɔri kaman how so kaman how program pɛ bɛ ni yɛli shɛm eh, Warino TV baŋ la ti bi wum authorities of AU China Mall nim ni yɛli shɛm Bɛ bɛ ni yɛli shɛm ŋɔ, hali di ti ku yɛn zaya ni gbampiɛla bee dee ti zaɣ sabila, ɛɛ ti yɛn bela bihi maa polo. Ɛɛ ninvuɣ kam bee nir kam ŋun nyɛ asanza nira ka a mali yee ka mali nuu din yɛn chɛ ka bɛ bi boli lala ti ma bihi ŋɔ maa yoli. Bɛ di pun kala din yɛn di, bɛ di pun kala gbaai li ka kana ti dɔni yi naba tiŋli ni yi sɔŋ ba ɛɛ n-nya ka biɛla yirina ka di ti ʒiya ni kaman bɛ ni kana maa ɛɛ yi di bɔhim ni yi no ba n-dii kɔrigi ba n-dii bahi jahi ba bɛ ku wɛki tin ya free Kaman dee bɛ ni daa nyɛ ti 1957 shɛm maa which is not right. Kaman how? Ka ti sa zaɣisi lala bini maa. Ka ban ʒimi n-yi zaŋ fɔm maa kuli, ka daɣiri bela ti ku shihi li. Bɛ karam maa, bɛ ni zaŋ fɔm shɛli ti ti maa, a ni karim li, bɛ ni daa yɛn ni bɛn yɔri ti 7 million la. 7 million maa puuni, di pa ʒimi ni bɛn yɔri ti la 5 million, 2 million ni 2 million shɛli bɛ ni yɛn yihi maa ni ka bɛ zaŋ yo sinii, social security, transportation. Ka ti bi nya understanding. And binshɛɣu mi beni, di ŋmanila bɛ ni zaŋ shɛba niŋ ti tooni maa all the time ti mali complain ka chaŋ ti paai ka chaŋ ti paai ba di ŋmanila bɛ pahirila bɛ zuɣu and that is not what we are looking for ka binshɛɣu ti ni bɔri m-bala because ti di nya yɛm ti ma bihi Dagbaŋ taba bɛ yɛn nahim ti ka ti kana yi sani then yi mini ba gbaai ka bɛ bi nahim ti ba di mi kpaŋ malila bɛ nahim ti yaɣi And because an lihi Ghana zali kpana ni, di tum ni daadam kam tum 8 hours, amaa ti tumdi la 14 hours. You can't sit down, you can't free yourself because if you have to free yourself, you have a yɛn free a maŋ ni shee a kana ti clocking. And clocking maa, based on laa bini maa ka bɛ yɛn yo a. A ni yi ti niŋ minti shɛŋa, a ni ti kana, ba ni ti yɛn yo a bee n-ti dariti la minti shɛŋa a ni yo maa. Ninsalinima mi n-nyɛ ti, ka machine nim nyɛ ti ka a ni yɛli. Hali machine gba, machine gba yi tuuni tuma tiri daadam. Di mali saha shɛli ba machine maa ni chani battery low. ka bi chaajiri li ka di labiri ka di zooi biɛla pɔi ka naan labina ti tum and din lahi pahi bi nahandi ti pam bini maa ni a ni lihi yɔri shɛli bini yɔri ti maa ti bi mi bi mini Ghana nim ni daa gbaai shɛm baa bi nahandi ti pam wula ka ninsali kɔŋ tum 14 hours minti hour diba hour pia ni anahi ka bi yɛn yɔ a initially 12 hours ka bi ti zaŋ two ka bi ti ku zaŋ two hours pahi bi bi yɛli ti shɛli zali kpana maa bi bi boli ti na ka ti bi mali Kaman how? Eh, so ka Ti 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 ni yɛli shɛm kaman how program zuɣu m-bɔŋɔ maa you see bɛ ni ti kana ŋ-ŋɔ maa eh, ti mabihi ŋɔ maa yɛla ka ti yɛn yɛli pam because eh, ban zali li maa eh, bɛ pun mi din chani shɛm ka kpe ŋ-ŋɔ ka di pili a niŋ enquiries bɔhi nya nya din be nɔŋ ni maa din be Ankara maa din be Kasuwa maa din be eh, Tema maa wula ka bɛ treatiri ba. So dini n-tu ni ti vihi if fair treatment yi bi kanna din ni bɛ bi wumdi Dagbanli man niŋ puhi ka bɛ yɛn ka yɛn ti bi o. Laa ka ti ku yɛn zaa ti dii bee lan saɣi ka so ku kana di mini a di mini a China mall niriba a a wula maa naan dii import niriba from your place bee a ku tooi yoba a bɔri ni a yɛli Naawuni zuɣu nyin ŋun suli ŋɔ if a nyɛla gbampiɛlli n-nyɛ a a yi nya ka di niŋ ok a ni yɔri ba shɛm maa a bɔri ni a yɛli ni adalchi m-bala. Hali a bɔri a nyin di ya shɛli ku n-chaɣi ti niŋ yɛda ka Ghana government import citizens from your country ka bɛ kana ka a ti yɔri ba laa n-nya nyabu n-deei. Eh, so ti ni ku yɛn yɛli shɛli a ku nyɛ ti la Dagbamba alaha ni anahi n-yoli. Eh, nyin ŋun kam be di tooni di yi nyɛ ti mabihi ŋɔ maa ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, eh, yɛlimaŋli n-nyɛ li ka n zaŋ kpe ka ŋmɛri kuŋ tiri nyin ŋun kam be sambani ni. Eh, di like ban ti a yi nyɛ Dagbana, a yi nyɛ Nanuu, a yi nyɛ Ŋmampirigu, Zabaɣa bee Kunkpana di zani n-che ka bɛ boli a ma bia yoli because of nyin ni be zuɣusaa ka nyari binshɛɣu maa. Ehe, biɛɣuni a sa ti ku yɛn yuundi li ŋɔ ka bi baŋ ni a ni daa biri shɛli maa m-bala. N tiɛha Moksin Small eh, zuŋɔ ŋuni n-nyɛ m producer, eh, m producer na zomi o na chaŋla Ataya ni o. Yusuf Abu Turizo ŋuni n-nyɛ producer zaŋ ti Kaman How program zuɣu Abdulbasir Kochire A kuɣulana as always if you are new bee a yi nyɛla sana bee a di nyɛla a tuuli m-bɔŋɔ ka a nyari ti video ŋɔ a teemi ka a subscribe ka dihi bell any time bee saha shɛli kam ti yi bahiri new contents bee ti yi bahi video palli a yɛn pahila ban yɛn nyari li ni ka n teeri a ye kaman how program zuɣu m-bɔŋɔ n chɛbisiya. Keep watching kaman how for more. Wulagi tum ni tum beri ka zia m-bori nyin kpe heaven. Kaman how.